وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Сулайман ибн Михран, АӀмаш бохуш воккха мухьаддис хилла иза. Абу Хьанифа аша болчу заманчохь хилла иза. Абу Хьанифа, цуьнах фукъахӀа уьш олуш хилла, цара ахӀлу раъй олуш хилла, цара Абу Хьанифа титан мутаӀаллимаш. Цара фикъхӀ чӀогӀа кегош хилла. Царна дуьхьал берш Сулайман АӀмаши, иштта цара уьш мухьаддисинаш. Ӏилма Ӏамадар тӀехь мадрасаш ма хуьлий тайп-тайпана. Хьалха дуьйна усул фикъхӀ бохуш Ӏилманга цара къастам бо иза. Ахьлул Хьиджаз олу, хьадис Ӏилма долчарах, мухьаддисинаш бу, цара ахьлул хьадис олуш хилла, цара ахьлул Хьиджаз олуш хилла царах. ТӀаккха вукхарах ахьлул раъй олуш хилла, фукъахӀа олуш хилла, тӀаккха ахьлул Ӏиракъ олуш хилла, цигахь болу дела уьш, Куфехь цигахь дукха хилла дела уьш, Иракехь хилла бу-кх уьш. Царна юкъахь вовшах ца кхетамаш хуьлуш хилла. Ахьлул Хьиджаз хӀунда олуш хилла? Хьиджазехь берш, дукхах берш, цаьргахь Къуръан, суннат, цаьргахь дукха хилла, хьай пайхамар хьадисаш шорта дисина хилла. Цара шайна хетарг наггахь бен олуш ца хилла цара динехь. ИджтихӀад олу цунах. Ал-къавлу бил-иджтихӀад, ал-къавлу бир-раъй. Хьо цхьа хӀума олуш ву, Къуръан, суннат ду. Къуръан, суннат дац хьо кхаъ деана. Амма хьо цунна Къуръан, суннат цхьана агӀор тӀе нисъеш ву хьо цунна тӀе. ТӀаккха оцу Къуръан болу кхетам царний, суннатехь болу кхетам царний, Ӏелам стага цунна иджтихӀад дан йиш ю. Цунна ши болу кхетам тӀе а тевжина, оцу хьукм ала йиш ю-кх цунна. Масалан, къаьркъан хьо къаьркъа мегаш дац аьлла деана ду Къуръан чохь. Хьан пайхамар суннатехь деана ду, набиз елахь, я хамр делахь, къаьркъа дерг дан, иза корта бохуш хилар. Амма кхин йолу хӀуманаш, масалан, кхин йолу корта бохуш хӀуманаш мегаш ю я мегаш яц. Цо олу, масалан, иза, и къаьркъа хьарам дар хӀун ду, цо корта бахбо дела. И бахьана корта бахбар ду. Цундела вай хӀун дийр хӀара хьукма, корта мел бахуш хӀума тӀе дехьа доккхур ду, масалан, наркотикаш, кокаин, масалан, кхечу цу заманчохь хӀума ца хилий. ТӀаккха цара корта бахбо, иза а мегаш яц. ХӀунда аьлча важа мегаш ца хилар бахьана, Ӏиллат хӀун яра аьлча, корта бахбар яра. Корта бахбо мегаш дац шарӀо хьекъал лардина. ШарӀо лардина ду пхи хӀума ду. Динний, хьан дегӀий, са, синош лардина цо, тӀаккха дин лардина цо, сий лардина цо, тӀаккха даьхни ларйина цо, тӀаккха тӀаьхье ларйина цо. Цундела шарӀо ларйина долу хӀуманаш ду и хьекъал ларйина цо. ТӀаккха иштта олий, Ӏелам наха шайн иджтихӀад дой, кхидолчу Къуръан, суннат прямой деана доцучу долу меттехьа, насс еана йолу, текст еана йолчу меттехьа, цара иджтихӀад дой олу. Иза ахьлу Хьиджазехь болчу кӀезиг олуш хилла цара иза. Масалан, Ибн Ӏаббас волчу цхьа Ямане цхьаъ веана хилла-кх, «أرأيت إن كثر الناس أيقبلون الحجر» аьлла. Нах дукха хилча, пайхамарс, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, об йоккхуш ма хилла, Ӏумрат дечу хенахь, тӀулг тӀе, Ӏарш тӀулг тӀе. Нах дукха хилча, яккха еза и об йоккхур юй аьлча, «أرأيت», хьайна дийцахьа соьга, хьуна хӀун аьлла хета бохург ду иза. Вукхо: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلها». Суна пайхамарса цу тӀе об йоккхуш гина-кх шена аьлла Ибн Ӏаббас. Вукхо юха а хаьттина: «أرأيت إن كان ثمة نساء». Дийцахьа тӀаккха, царна юкъахь зударий хилча, тӀаккха гӀертар ву и. Зударий бу цигахь, тӀаккха гӀертар ву и тӀулгана тӀекхача аьлла цо. Цо: «دع أرأيت في اليمن» аьлла боху. Хьайн «أرأيت» дуй? ХӀун аьлла хета бохуш, хьан Йеменехь диталахь, суна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу тӀе об йоккхуш гина хьуна аьлла. То есть, и иштта хилча, иштта дийр ду, иштта хилча, вуьшта хир ду бохуш, дийца лууш ца хилла цара. Пайхамарца иза яьккхиний, Ӏаддитахьа цига, ма кегадехьа, короче, олу Ӏаддуьтуш хилла цара дукхахьолахь, Хьиджазехь болчара. ХӀунда аьлча шайгахь Къуръан ду цаьргахь, пайхамаран дисина шорта суннат хилла цаьргахь. Куфехь берш, Иракехь берш цаьргахь ца хилла, Къуръан-м хилла цаьргахь, но суннат пайхамар акхаргахь санна дукха ца хилла цаьргахь. Цара цигахь эшбича болу нах дукха хилла, цигахь шиӀаш хилла, цигахь галбевлла тобанаш, дукха хаварич хилла, кхиберш хилла. Цундела цара хьадис хьаоьцуш ца хилла, муьлхха-муьлхха хьадис. Хьадис бух болуш хилла, церан дӀахӀоттийна шайн бехкамаш хилла. Иштта, иштта, иштта бехкамаш бу. Окху бехкамашех чекхдаьлларг бен хьаоьцур дац вай. ХӀунда аьлча вайна гина Къуръана, пайхамар сунната, бух болу сунната, цаьргахь хӀара сан условиш цаьргахь кхочуш гина вайна. Цунах тера хила дезаш ду пайхамар ду бохуш хьадис. ХӀунда аьлча цара шайн хорбаза йохка дага ма деана, шен дика мах хилийта, хорбаза йиъначунна и хуьлу, пайхамарс и аьлла бохуш, миш дуьйцуш нах хилла цигахь. Дуг духкуш волчу, ор дуг чӀогӀа жайнахь чӀогӀа дийцина ду, ва пайхамарс и аьлла, вукхара важа аьлла бохуш, шайн мах хилийта, хӀо юьйцуш нах хилла Иракехь. ХӀунда аьлча бывший Персия ма ю иза, керст, цхьа ин дилан дукха ма яц, шайн полный валидешка хилла, шайн мохк хьа а баьккхина бусалба нах, иза бусалба баьккхина, нуьцкъала хьа баьккхина болу нах, резко шадерг хийца ма ца лой царна юкъахь. Им дилла лууш верг нуьцкъала диллитинарш ма бу царна юкъахь. Цундела иштта хӀума долу дела, царна юкъа цара хӀун деш хилла, хьадис хьа къобалдеш ца хилла. Иштта хийтина условиш хилла, Къуръан суннатан тӀе а тойжина. ТӀаккха цундела цара шайн мнение, иджтихӀад дуккха деш хилла. Цундела царна юкъахь вовшах непонятка хилла, мухьаддисинашна юкъахь, фукъахӀашна юкъахь, фикъхӀ Ӏилма Ӏамош болчарна юкъахь, Абу Хьанифати, цу мутаӀеллимашна юкъахь, хьадис Ӏилмангахь юкъахь. Имам Ахьмада боху: «ما كنا نلعن أصحاب الرأي ويلعنوننا حتى جاءنا الشافعي فوفق بيننا». Оха неӀалт олар ас ахьлу раъй олучарна. Цара тхуна неӀалташ олуш, вовшах неӀалташ олуш Ӏийна ду тхо аьлла имам Ахьмада. ШафиӀис ван веана тхуна юкъе барт бира цо аьлла. ШафиӀиса Рисала олуш жайна яздина. Усул фикъхӀан дуьххьара яздина жайна ду иза. Основа фикъхӀ боху ду хьовшал де. Шадолу хьадиса ша йолу мнение яц галъяьлла. Юха массо а хьадиса юхатухуш ца хуьлу, массо а метте цхьацца хӀиттош йолу условиша, уьш бух болуш яц, аса хӀиттош йолу вукхарг аьлла. Чтоб хьадис бух хила, шадерг а массо а хьадис тӀе, любой хьадис юха ма тоха. Хьовса, сиха ма ло, аса олуш хилла. Хьадис Ӏилмангахь болу плюсаш гайтина цара, иджтихӀад ахьлу раъй, фукъахӀашкахь, фикъхӀангахь болу Ӏеламнахана юкъахь болу церан плюсаш гайтина цара. Иштта цу шинна юкъахь иза основа хӀоттийна цо. Жайна яздина цо, Ӏабдуррахьман ибн Махьдичо кехат яздина хилла цо. Жайна яздахьара, иштта сингаттам бу кхузахь. Къуръан чохь насих дерг, мансух дерг, хьукам дӀадайина дерг, дӀадойуш дерг, ва тӀаккха бух болу хьадис, бух боцург хьадис, маца хьаоьцу, маца хьаоьцу, условиш тхуна хӀиттича. Ахь тхуна условиш хӀиттича, тхуна чӀогӀа цунах бехк хир дара аьлла. Иштта яздина ду цо иза. Доцца аьлча, и АӀмаша, иза цо олуш хилла, цунга олуш хилла, ма дукха бу-кх хьан мутаӀеллимаш аьлча, цунна ученикех дукха хилла цунна. Ма дукха бу-кх хьан мутаӀеллимаш аьлча, вукхо цец ма довлийша, дӀадовлийша олуш хилла бах цо, мутаӀеллимаш. ХӀорш акхара ах, третья часть, вообще, Ӏилма Ӏамочух совцар бу хьуна, третья часть кхара бизнесменаш хир бу хьуна, третья часть важа вукха иди ду, кхана юкъахь висар берш, пӀелг цхьа багар балбе бац хьуна. Олуш хилла бах цо. Ау, урок ю аьлча, хӀорра нах хьабо, цундела АӀмаш хӀун деш, доккха жӀаьла хилла бах цунна кертахь лелош. Нах, мутаӀеллимаш хьа ма баьхкина урок эца, и жӀаьла хоьцуш хилла бах цо. ТӀаккха цхьацца кертан тӀе хьалаволий, цхьацца води, дӀаводи, цхьацца кхело кхин жизнехь юхавогӀуш ца хилла. ТӀаккха цхьа шозза цкъа, шозза кхузза юхавеанарг, цунна уже урок хьоьхуш хилла бах цо. Цундела шу 100 вара, 100-нах виснарг 10 ву. 10% йиснарг. Иштта хуьлуш ду-кх массо а хенахь. Хьо Ӏилма Ӏамош дӀаволучу хенахь, хьоьца дукха нах хуьлу, хьуна шераш дӀадовлуш, шераш дӀадовлуш, цхьаьна и зуда ялийна, бераш кхаба деза, зуда кхаба деза, ва цхьаьна цхьаъ велла, или цхьаьна цхьаъ лазъяьлла. Обычно Ӏилма Ӏамо веача ши лазъяьлла хӀума цигахь бен гучу ма ца йолу, цхьацца болчохь хӀинццалца, цӀена лазаш йолчу хӀума лазйолу, окхунна Ӏилма Ӏамо веача стагана ши зуда ян езий хаьа, например. ДӀадовла гӀуллакх дац, зуда цӀа ван сиха зуда ян еза, цхьацца цхьа вуьйцу хи хьа ца во. Цхьацца вега, со вон операци еш ву, когаш лазбаьлла, ва гай лаздаьлла, лерг лаздаьлла боху, цӀа воьду, кхин хьа ца во. Иштта дӀавоьду, чекхволуш верг наггахь ша юг вац уьш. Чекхболчарна юкъахь собар дина, царна юкъахь Ӏилма Ӏамош берш кӀезиг хуьлу, массо а заманчохь хилла ду иза. Цундела мел дукха нах Ӏилма Ӏамийна, Ибн Базан урокехь мел дукха хуьлура бах, тысячами хуьлура бах. А цунна гӀар, цунна бу аьлла болу ученикаш цхьа пӀелгаш цхьа багар балбе бац боху. Валлаху аӀлам.